السلام عليكم. هذه la première épisode اللي غنخصوها tout ce qui concerne le module de technique de banque et de crédit اللي كتسيبلي les étudiants troisième année gestion، وبالدرجه الاولى les étudiants اللي كيقراو في la faculté طريق جديده، يعني ensemble 1، ensemble 2، 3 gestion، اللي عندهم ال prof صلاح الدين. غنتكونسونطراو على le côté pratique في هذا ال module، حيت هو اللي كيحط مسيو صلاح الدين واحد 90% كاملة pratique، وواحد 10% اللي هي questions de cours، soit 3 soit 2 questions، ما كيديباسيش 2 points، au maximum 3 points. يعني عندكم واحد 17 كاملة pratique. غنبداو بال TD numéro 1 اللي هو placement d'excédent de trésorerie. كاين deux cas، كاين l'intérêt post-compté، كاين l'intérêt précompté. في هاد l'épisode نخصو l'intérêt post-compté. Les intérêts sont dits post-comptés lorsqu'ils sont pris en compte en fin de période. C'est le cas notamment de toutes les obligations couponnées dont les intérêts sont payés en fin de période. حنا كنعرف les agents qui ont un excès de financement، يعني عندهم الفلوس، و les agents qui ont un besoin de financement هما les agents اللي خاصهم الفلوس. Les agents اللي عندهم الفلوس، يعني les agents qui ont un excès de financement، كيكون عندهم واحد ال capital ما عندهم ما يديروا به، كيمشيو كيبلوكيو في واحد، كيمشيو la banque كيبلوكيو في واحد le compte. La banque كتكونفيرمي معاهم اش من compte غتبلوكي دوك الفلوس، واش ال compte à terme ولا compte à vue. Le compte à vue واحد le compte اللي ما تقدرش تاخد تتبلوكي فلوسك، اللي ما تقدرش تاخد فلوسك على واحد المدة اللي ما كديباسيش un an. و le compte à terme كتبلوكي فلوسك في واحد le compte ما تقدرش تاخد فلوسك من عام الفوق، يعني à long terme. Bon، قلنا واحد l'agent، par exemple انا عندي واحد ال capital ديال 10 مليون درهم، غنمشي la banque نكونفيرمي معاهم اش من compte غنحط نبلوكي هاد 10,000 درهم، soit compte à terme soit compte à vue، اللي ما عنديش الحق الا حطيت فلوسي ما ناخذ ال capital ديالي حتى تديباسي، حتى توصل la date d'échéance. عندي ديك 10,000 درهم، كونفيرميت معاهم نحطو في compte à terme. Compte à terme كنحددو la durée، كنبلوكي فلوسي، يعني ما عنديش الحق ناخد فلوسي حتى توصل la date d'échéance، وفي la date d'échéance غناخد فلوسي plus les intérêts اللي ربحت على حسب هذيك la durée، la durée de placement. هادوك les intérêts كيتسماو des intérêts de capitalisation. يعني في la date d'échéance شنو غن دابا par exemple حطيت فلوسي، وصلت la date d'échéance، بحال اليوم la date d'échéance، مشيت la banque غنمشي ناخد فلوسي، غناخد ال capital ديالي plus les intérêts. هذيك ال capital ديالي plus les intérêts، هادوك les intérêts كيسماو des produits nets de placement، يعني ال capital plus les produits nets de placement كتسمى une valeur acquise. La valeur acquise هي l'intérêt plus ال capital اللي capital placé، يعني هذيك 10 مليون plus les intérêts اللي ربحت على ديك la durée de placement اللي كنت حاط فيها فلوس. ال produit brut de placement كيفاش كيتحسب؟ يعني هو l'intérêt simple هو ال capital fois le taux post-compté اللي محددها la banque fois la durée de placement. هذا هو le produit brut de placement. انا في la date d'échéance ما كناخذش le produit brut de placement، كناخذ le produit net de placement، يعني داك ال produit brut moins la retenue à la source. La retenue à la source واحد le taux كتحطو la banque. L'intérêt RP produit net de placement est égal produit brut de placement moins retenue à la source. شنو هي retenue à la source؟ هو le produit brut de placement fois ديك le taux اللي حددته la banque، soit 20% soit etc. Bon, احنا حسبنا net produit net de placement. Produit net de placement راه هو l'intérêt net اللي غناخد في la date d'échéance. هادشي الا احترمت انا la durée de placement، يعني احترمت la date d'échéance، يعني حتى دازت la durée، وصلت la date d'échéance، عاد نمشي ناخد ال capital ديالي. في le cas si le client demande une avance du capital avant la date d'échéance, la banque donne à son client une pénalité. Par exemple, انا حطيت فلوسي، ما احترمش la date d'échéance. La date d'échéance بحال هي غدا، انا محتاج الفلوس، يعني عندي واحد ال besoin de financement اليوم، نمشي la banque نقول لهم عندي واحد ال besoin de financement، واش كاينه شي امكانيه باش ناخذ ال capital ديالي، نشري ال capital ديالي؟ شنو كتقول لك la banque؟ ما عندكش الحق تشري ال capital ديالك حتى la date d'échéance، ولكن كاينه واحد ال possibilité. اشنا هي؟ تاخذ 80% ك une limite d'avance، يعني l'avance ما كديباسيش 80% من ال capital، ولكن كنعطيك واحد ال pénalité على عدم الاحترام ديك la durée، ديك la date de l'échéance، يعني هذيك l'intérêt payé sur l'avance. علاش نخلصو؟ على هذيك النهار اللي ما احترمتش. يعني l'étape الاول اللي في حاله الا كانت une avance، غنحسبو l'intérêt brut de placement. يعني شنو هو l'intérêt brut de placement؟ هو ال capital placé fois le taux fois la durée de placement. نحسبو l'intérêt net de placement، كيف ما قلت لكم، هو l'intérêt brut de placement moins la retenue à la source. حنا حسبنا l'intérêt net de placement فهاد le cas ديال l'avance. L'intérêt net de placement، يا ربي، ال produit net de placement راه ماشي هو l'intérêt net، donc خاصنا نحيدو واحد ال pénalité، واحد la charge اللي خاصنا نعطيوها la banque، اللي هي ال pénalité اللي حسبات علينا، كتعتبر واحد la charge la banque، يعني خاصنا نحيدوها من l'intérêt net de placement. يعني في le cas ما كتكونش l'avance، le produit net de placement هو l'intérêt net اللي غناخدو. اما في le cas ملي كتكون واحد l'avance، يعني كتكون محدده لنا واحد ال pénalité la banque اللي خاصنا نخلصوها، كتسمى l'intérêt à payer، يعني كنشدو le produit net de placement moins ديك l'intérêt payé sur l'avance، عاد يعطينا l'intérêt net. احنا حسبنا l'intérêt net de placement، donc راه هذا ماشي هو l'intérêt. حسبنا دابا ال produit net de placement، donc هذا ال produit net de placement ماشي هو l'intérêt net، donc خصنا نحيدو منه واحد l'intérêt payé sur l'avance. هاد l'intérêt payé sur l'avance هو هاديك l'avance اللي خدينا. Par exemple، خديت انا 80% من ال capital، يعني انا شفت 10 مليون درهم اللي بلاسيت، غنضربوها في 80% وغنحطو هي اللي غنحسبو عليها l'intérêt payé sur l'avance fois n. شنو هي n؟ هي la durée que le client n'a pas respectée. يعني انا قلت لكم l'échéance غدا، انا محتاج الفلوس اليوم، donc هذيك la durée ديالي هي un jour. انا حسبت لكم غير les jours، هي ما كتكونش ب les jours، كتكون من les mois الفوق، les mois، les années. انا غير شرحت لكم. يعني la durée اللي ما احترمتش fois le taux post-compté plus le taux de pénalité اللي حددت la banque. احنا حسبنا l'intérêt payé sur l'avance، donc كنشدو le produit net de placement، نقسم منه l'intérêt payé sur l'avance، يعطينا l'intérêt net. هذا l'intérêt net هو اللي غناخد في هاد la durée في هاد la date d'échéance. Le taux de rendement هو l'intérêt net اللي حسبناه fois 11 الا كانت la durée en fonction de mois. الا كانت la durée en fonction des années، نضربو فاش؟ نضربو في واحد، يعني un an، sur le capital placé fois la durée. هاد la durée هي la durée de placement كامله، ماشي la durée que le client n'a pas respecté. J'espère تكونوا فهمتوا l'intérêt post-compté. اللي فهم يدير like، اللي ما فهمش شي حاجه يخلي لي في commentaire. راه نخلي ال numéro ديال التليفون ديالي تحت في la description ديال هاد la vidéo هادي. ما تنساوناش بالدعاء، وفي l'épisode الثاني غندير exercice غنطبق فيه هادشي اللي شرحت، وغندوزو l'intérêt précompté. ما تنساوناش بالدعاء، وفي امان الله.